M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero lachisanu pa 5 January 2024 tabweranso ndi mtima wothokoza pamaso panu chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasa tsiku la lero, komanso nthawi imeneyi mwatipasa yoti timve mawu anu, tilingalire mawu anu ndi kugawana mawu anu. Tithandizeni kukhala anthu onesana chikondi chenicheni chimene tikuchimva kuchokera mawu athu oyamba a tsiku la lero. Mutithandize kukhala anthu osunga zaulere zimene Mulungu anasiya mwa ife ngati anthu obatizidwa ngati ana a Mulungu. Komanso mutithandize kupitiriza kubweretsa anzathu pafupi ndinu monga momwe Filipo adachitira pokamutenga Nataniele kumfikisa pa Ambuye Yesu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 3 ndi 11 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Rita Nkhata wa utumiki wa ana kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu utenga wa Yohane woyera mutu 1 ndi 143 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malaya Police Service Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Ife tikudziwa kuti muimfa tinatulukamo kulowa m'moyo popeza kuti timakonda anzathu. Mawu a kalata yoyamba ya Yohane woyera. Uthenga umene mudamva kuyamba pachiyambi ndi wakuti tizikondana, tisakhale ngati Kaini amene anali wake wa oyipa uja ndipo adapha m'bale wake. Chomuphera chinali chiyani? Chifukwa zochita zake zinali zoyipa koma za m'bale wake zinali zolungama. Motero musadabwe abale, anthu odalira zapansi pano akamadana nanu. Ife tikudziwa kuti muimfa tinatulukamo kulowa m'moyo popeza kuti timakonda anzathu. Munthu amene sakonda mnzake akali muimfa. Aliyense odana ndi mnzake ndi wopha anthu. Ndipo mukudziwa kuti aliyense wopha anthu alibe moyo wosatha mu mtima mwake. Tazindikira chikondi tsopano pakuona kuti Khristu adapereka moyo wake chifukwa cha ife. Choncho ifenso tiyenera kupereka moyo wathu chifukwa cha abale athu. Koma munthu akakhala ndi chuma ndipo aona mnzake ali wosowa, iye nkumuwumira mtima namumana, koma chikondi cha Mulungu chingakhale bwanji mtima mwake? Ana inu, chikondi chathu chisamangokhala cha kambakamwa chabe, koma chizioneka pa zochita zathu. Apo tidzadziwa kuti tili pa choona, ndipo tidzakhala okhazikika mtima pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Inu okondedwa, ngati mtima wanu sutitsutsa, titha kuyima mopanda mantha pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Mutu 1 kuyambira ndime ya 43 kulekeza ya 51. Mmawa mwake Yesu adaganiza zopita ku Galileya. Adapeza Filipo namuwuza kuti unditsate. Filipo anali wa kumuzi wa Betsaida, kwawonso kwa Andreya ndi Petro. Filipo adakapeza Nataniele
namuwuza kuti tampeza ujayu amene Mose adalemba za iye m'buku la malamulo, uja mneneriso adalemba za iye, ndi Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Koma Natanieli adamufunsa kuti, kodi ku Nazareti nkuchokera kanthu kabwino? Filipo adati, tiye ukazionere wekha. Pamene Yesu adaona Natanieli akubwera potero adati, mwamuonatu Mwisraeli weniweni wopanda chinyengo. Natanieli adamufunsa kuti, mwandidziwa bwanji? Yesu adati, muja unakhala pasinde pa mkuyu paja Filipo asanakuyitane, ine ndinakuona. Natanieli adati, aphunzitsi, ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu adamuyankha kuti, kodi wakhulupirira chifukwa ndakuwuza kuti ndidakuona pasinde pa mkuyu paja? Uzaona zoposa pamenepa. Adatinso, ndithu ndikunenetsa kuti muzaona kumwamba kutatsekuka, angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Lachisanu loyamba mchaka cha 2024. Ndipo mwapadera lero timakumbukira oyera uyu John Newman amene anali episcopi ku United States of America, makamaka ku Philadelphia. John Newman ngati wansembe amalimbikira ntchito yake, ndipo chimodzi mwa zinthu zimene iye ankachita kulemba mapoemu onena kuti anthu ambiri awerenge, aziyapanga recite mapoemu obweretsa anthu pafupi ndi Mulungu. Kulemba nyimbo zosiyanasiyana zimene anthu ambiri ankazimba, nyimbo zobweretsa chiyembekezo kwa anthu osiyanasiyana. Ndipo ife amene tili ansembe, ife amene tili assisted a brother ndi akhristu ena, makamaka amene timapemphera mapemphero amadzulo tisanapite kogona, mapemphero ochokera m'buku lathu lija timalitchula kuti breviary. Imodzi mwa nyimbo zimene zimakondedwa ndi nyimbo imene iye adayilemba, Lead Thou Me On, mundisogolere ndinuyo Ambuye. Ndipo mu nyimbo yangati imeneyi munthu ukakhala kuti wayipanga meditate kapena wayilingalira mwa njira yapadera, Lead Thou Me On, umatha kuona kuti munthu uyu akuzindikira kunena kuti anthu tonsefe timakhala ngati tili mu mdima, ndipo amene angathe kubweretsa kuwala ndi Mulungu, amene angathe kubweretsa chiyembekezo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi Mulungu. Ndipo ifeyo anthu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakhala ngati tikuzikokera kawirikawiri ku zinthu zimene zisali za Mulungu. Timakhala ngati tikupotoka dala, tikupita kwa Satana, tikupita ku zinthu zina zosathandiza. Koma mu nyimbo imeneyi tikupemphedwa kunena kuti mundichosere mdima wina uliwonse umene ukubwera, ndipo ineyo ndinkakonda kusankha njira zachabechabe, koma tsopano mundisogolere ndinuyo. Ndinkakonda kukhazika moyo wa uchimo, koma tsopano mundisogolere ndinuyo. Ndinkakonda kukhala ndi anthu ona kuti osathandiza, people who could not add value in my spiritual lives, koma tsopano mundisogolere ndinuyo. Ndayesesa kusogolera moyo wanga, ndayesesa kuchita zinthu pandekha, koma kumapeto kwake sizinandithandize. Ndangothera moyo wa uchimo, koma tsopano Ambuye Mulungu mundisogolere ndinuyo. Amene ndi John Newman, oyera wathu wa tsiku la lero, amene ali wansembe, ali bishop, ngakhale cardinal, anathandiza anthu ambirimbiri kudzera mu zolemba zake, nyimbo zake, mapoemu ake, kuti anthu amudziwe Mulungu, aziwenso ubwino wake wa Mulungu, komanso mphamvu ya Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuchokera mawu athu oyamba, kalata yoyamba ya Yohane akutikumbutsa kuti tisakhale anthu okonda zinthu za pansi pano. Tizikumbukira kuti pansi pano tingokhala mongoyembekezera chabe. Ifeyo tizilimbikira kupanga zinthu zomusangalatsa Mulungu. Ndipo pansi pano tikakhaona kuti tikupanga zinthu zomusangalatsa Mulungu, pazapezeka anthu osiyanasiyana akudana nafe, chifukwa anthu amene achulukira pansi pano ndokonda kuchita zinthu zokomera dziko lapansi, osakhala kuchita zinthu zokomera Mulungu. Chifukwa yake mkalata imeneyi Yohane woyera akunena kuti motero musadabwe abale, anthu odalira za pansi pano akamadana nanu, chifukwa kuti iwowa anazolera kuchita zinthu zokomera dziko lapansi, osakhala kuchita zinthu zokomera Mulungu. Ndipo kalata imene ikutipempha, mawu amene akutipempha kuna kuti tatiyende pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tizionetsana chikondi chomwecho chimene ifeyo tikuchipanga experience, tikuchipeza kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Kumapeto kwanga kunena kuti ananu, chikondi chathu
chisamangokhala chankhamba kamwa chabe ayi, koma chizooneka pa zochitika zathu, apo tizadziwa kuti tili pa choona ndipo tizakhala okhazika mtima pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Tiyeni ife amene Mulungu anatisankha kukhala ana ake mwa njira yapadera tikhale anthu onetsetsa kuti moyo wathu ukuzindikira ukulu wake wa Mulungu, ubwino wake wa Mulungu. Ndipo pamene tikuzindikira ukulu wa Mulungu, ife tizichepese pamaso pa Ambuye Mulungu, kumvetsera Mulungu ndi kukhala bwino pamodzi ndi anzathu osiyanasiyana m'nyumba mwathu, kumene timagwira ntchito, kocheza kwathu. Koteroko anthu mwa ife aziona chithunzithunzi china chapadera, kuwala kwenikweni kuwabweretsa anthu ena ku chipulumutso chosatha, monga momwe mpulumutsi wathu Yesu Khristu adachitira. Uthenga wabwino, Ambuye Yesu akupitiriza kugwira ntchito zosiyanasiyana. Andreya atatsatira Ambuye Yesu akukumana ndi munthu wina dzina lake Filipo, amene kwawonso kunali pafupi ndi Andreya ndi pafupi kwawo kwa Petro. Ndipo Ambuye Yesu akumuwuza kuti unditsate. Ndikukhulupirira kuti Filipo ameneyi adatsata Ambuye Yesu, ndipo ataona kuti ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja, ananyamuka kupitanso pafupi ndi kwawo, kumene anakampeza Natanieli, namuwuza kuti tampeza ujayo amene Mose ankanena za iye, adalemba za iye, amene aneneri ananena za iye, adalemba za iye. Ndipo Natanieli akuderera, mwana wa Yosefe, mpalamatabwa wa Mariya, pompa pa Nazareti apa. Ku Nazareti ndikuchokera kanthu kabwino, kukhala ngati akunyozesa choncho. Koma mapeto ake anapita. Asanayambe kulankhula pamaso pa Ambuye Yesu akumulongosolera zina ndi zina zimene anazichita asanabwere kumenekuku, ndipo iyeyo chakudabwa ndikuyamba kukhulupirira. Ndipo Ambuye Yesu akumuwuza kuti azaona zinthu zoposa pamenepa. Poyambirira nkhani yake ndi yomweyo, Mulungu akutiyitana. Ndipo Mulungu amatiyitana mu njira zosiyanasiyana, monga momwe Ambuye Yesu anakumana ndi Filipo ndi kumuyitana unditsate. What is our response towards the invitation of God for us to do his work? Mulungu anakuyitanani ku moyo wa kubanja. Sanakuyitaneni ku moyo wa kubanja kuti mukampangire munthu wina nkhanza, ayi. Sanakuyitaneni munthu wa kubanja kuti ana anu azikazunzika, ayi. Sanakuyitaneni Mulungu ku moyo wa kubanja kunena kuti apongozi anu, makolo anu azunzike, ayi. Mulungu anakuyitanani ku moyo wa kubanja kuti muchite zimene banja la Chikhristu limayembekezera kuti lizichita. Mulungu anakuyitanani ku moyo wa kubanja kunena kuti mwamuna wanu, mkazi wanu, ana anu akhale anthu osangalala. Chisankho chimene timachipanga ku moyo wa kubanja ndichotithandiza kunena kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku we should live as a unit. Monga banja loyera, banja la Mariya, banja la Yosefe ndi mwana Yesu. Komanso monga Mulungu amakhalira, Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera, amakhala mwachikondi, mwaumodzi, momvetsesana, mwachiyanjano, ifeyonso tikhale chimodzimodzi. Banja la Yosefe, Mariya ndi Ambuye Yesu, banja lomvetsesana, lochitira zinthu limodzi, lopemphera limodzi, lokondana, loyendera maulendo limodzi, ifenso tizichita chimodzimodzi. Munthu azimva kukoma akakhala mbanja, mkazi amve kukoma akakhala mbanja, bambo amve kukoma akakhala mbanja, ana azimva kukoma akakhala mbanja, kunena kuti ifeyodi ndife ana mbanja lino, ndipo anaja azimva kukoma. What are we doing as husbands to our wives? What are we doing as wives to our husbands? What are we doing as parents to our beloved children? Chimene tikupanga ifeyo ndi chani? Mkazi wanga akumva kukoma, mwamuna wanga akumva kukoma, akusangalala, ali ndi mtendere weniweni. We should know each other. Pasapezeke munthu pamene azindikira kuti nzathu akukhumudwa, ifeyo kupanga zinthu zonena kuti zathuja azisangalala, zathuja azikondwa. How about us? Ife amene Mulungu akutiyitana ku sister, ife amene Mulungu akutiyitana ku sembe, ku brother, what is our response towards that invitation? Tikusangalala ku nsembeko, tikusangalala ku banjako, tikusangalala ku sisteriko, tikusangalala ku brotherko. Mulungu amene anamuyitana Filipo kuti unditsate, Filipo ndikuvomera, akufuna atiphunzitse kunena kuti nthawi zina timakumana ndi Ambuye Yesu mu njira zosiyanasiyana, ndikutitengera ku chimene tingati uzachikhala mosavuta. Moyo wa kubanja, moyo wa unsembe, moyo wa usisteri, moyo wa brother. Ndipo pamene tavomera, kuna kuti tavomera, inde wathu akhale inde all the time. Inde wangati wa Mayi Mariya kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga momwe mwaneneramo. Ndipo inde wa Mayi Mariya anali inde wa nthawi zonse, osakhala inde wa lero lokha. Kuvomera mamuna
kuti ndikhala mwamuna wako komano mawu makapanga zinthu zina ngati kuti ameneyo ndi wantchito wako. Kumvomera mkazi kapena kumufuna mkazi kuti iye akhale mkazi wako koma kamuzunza kwambiri kumpanga nkhanza zosiyanasiyana ngati una kuti iyeyi si amene unamufuna wekha unamukonda wekha. Zina mwa zinthu zimene zimapangisa kuti tilephere kukwanirisa chimene Mulungu watiyitanira nzonena kuti maonaona magwiragwira osiyanasiyana amene amazamba kusokoneza the original love which we had on our wife, the original love which we had on our husband. Tatiyeni pamene Mulungu akutiyitana chonchi tikavomera inde wake akhale inde wa nthawi zonse. Tikuonanso zimene Natanieli Filipo anachita. Ataona ubwino wa Yesu Khristu anafuna kukamkokeranso wina kumupitisa kwa Ambuye Yesu Natanieli. Ndipo tuona Natanieli apapa akukhala ngati kuti akupepusa Ambuye Yesu. Pale anthu ena ndionena kuti timapepusa anthu malingana momwe akuonekera. Abwera ndi ndani? Zinthu zake siziyenda bwino. Koma akamba kugwira ntchito ija pamene timazazindikira kuti munthu uyu ndi wodabwisa. Do not judge a book by its cover. Mulungu anayika mphaso zake zodabwisa zosiyanasiyana mwa anthu ake. Ngati tikuyembekezera sister kubwera pakati pathu, ngati tikuyembekezera wansembe kubwera pakati pathu, ngati tikuyembekezera gulupa kubwera pakati pathu, ngati tikuyembekezera banja lina kuzatiyankhula pakati pathu, ife anthu aja tiwalandire ndi manja awiri tisawapepuse. Natanieli amapepusa Ambuye Yesu chifukwa amadziwa Yosefe ngati mpalamatabwa, amadziwa Mariya amene amakatunga madzi ndi anzake ku chitsime. Yesu amamudziwa kuti zimene sizingatheke. Ku Nazareti kungachoke kanthu kabwino? Ndi zimene zimachitika. Mwati chani? Ku Silimano sungachokere kanthu kabwino? Ku Nthalire kungachokere kanthu kabwino? Ku Mulombozi kumusi kuphedi kungachokere kanthu kabwino? Kwa Mayaka kungachokere kanthu kabwino? Ku Mangochi uku kwa Namalaka kungachokere kanthu kabwino? Ku Makanjira kungachokere kanthu kabwino? Ku Chipoka kungachokere kanthu kabwino? Kwa Mkanda ku Nchinji kungachokere kanthu kabwino? Timakhala tikunyozesa. Koma ndi amene Mulungu asankha. Ndi amene Mulungu asankha wayika pakati pathu. Wayika pakati pathu ngati president, wayika pakati pathu ngati vice president, wayika pakati pathu ngati inspector general of Malawi Police Service, wayika pakati pathu ngati abwana athu, wayika pakati pathu ngati mfumu yathu, wayika pakati pathu ngati MP yathu. Tikuyenera kusapepusa anthu angati amenewo tiapase ulemu wawo. Ayika pakati pathu ngati apapa athu, ayika pakati pathu ngati episcopi athu, ayika pakati pathu ngati bambofumu athu. Tisapepuse. Ndi Mulungu amene wafuna kuti akhale pangati pamenepo. Tisakhale ndi mtima onyazisa udindo wawo, tisakhale ndi mtima opepusa udindo wawo. Kwathu ifeyo kukhale kumvera ndi kuvomera zimene Mulunguyo akufuna pakati pathu kuti zikwaniritsidwe. Mulungu amasankha anthu ake mosiyanasiyana. Ndiwo Mulungu zochitika zake maganizo ake ndi osiyana ndi maganizo aina tonse. Njira za Mulungu ndi njira zathu anthu nzosiyana kwambiri. N'chifukwa chake Natanieli atapepusa Ambuye Yesu kumapeto kwake anakachita manyazi, anazindikira kuna kuti ndi mwanadi wa Mulungu otumidwa ndi Mulungu olonjezedwa uja. Tiyeni nafenso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikhale anthu ozindikira kuna kuti mwa ife tokha tilibe mphamvu, komano Mulungu ndi amene anayika mphamvu zosiyanasiyana zaulere zosiyanasiyana mwa ife. Ndiwo Mulungu ndi amene amabweretsa zinthu zosiyanasiyana pakati pathu kuti zikwaniritse zolinga zake. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, zomwe kwambiri chifukwa cha mawu anu tsiku la lero otithandiza kuzindikira kuchita zinthu zokomera inu nthawi zonse osakhala zokomera dziko lapansi, kuzindikira kukhala anthu osapepusa anzathu koma owamvera anzathu amene mwawayika pakati pathu, kuzindikira kukhala anthu ochita zimene inuyo mufuna kuti zikwaniritse popeza mwatisankha kuti tibweretse anthu ena pafupi ndi inu nthawi zonse. Mukhale nafe, mutisogolere ndi kutiteteza kuzoopsa zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.